Pasalamatan na yayampang dari. Mr. and Mrs. Danilo Laliay and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family. Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Chito Carewon. Almario Juan and family. Irene Rivera. Timothy Jake Mangune. Leonilo Nicdao. Seni and Remy Mercado and family, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Jan Sadsad and family. Manalangin tamo naman para king kapagnasanang Ana Mercado Kapili. Para karing kapatad tamong mayango na biye, ingalang hanggang sala sunlag sa Karelo, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Isaac Timothy, Honabiswing Pineda, Honorio Rivera Pineda, Christopher Carewon, Erlinda Juan, Ligaya Arceo, Felicidad Bondok, Rico Magtoto, Rodolfo Magtoto, Reynaldo Macapagal, Rosalia Pablo Rivera, Honorio Senior Zenaida Mercado, Kambering Sablang Kaladua, King Purgatorio.
Ampuaning Anak, ampuaning Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapaan at luguding Ginoo, mantabi kay kayunan. At keka ang timuloy, Payapayapak po karing sabda. maya payapak po. Kapatid, mirastan natin kanto ng Domingo ning kariniw na panawon o ing Domingo na ning mayot o balita, king salita ng Diyos, karita migasiganan, bantuki kayo, king misyon ng Kristo. Kapatid, nakalapinandit, etay ato ka ng Ginoo, karing kayang panagkat. Uli na ning kayatang pamaging makasarili at pamaging makasalanan. Nyabay tapo maging karapat dapat magmasusi kareting wala na misteryo, kikatapang adwan, ing kayang pakalulo. Aminan ko, king Diyos ang mamamahalulo, at kay kapatid, hindi kasala kong bina, king pamisip, pamangabano, ampon pamanyapat, king marok. At king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapo ko kang luwa na Mariam, kapilaliman birhen. Karing sablang anghel pon banal. At kay kapatad, ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos ang mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, king pambataw da ring kasalanan, dalang tasan ng daking biye alang hanggang. Amen.
O Diyos, sig pami, mamu dapat mapilit na kay ngagatan ng anak mong tuki kaya anting tapat ng alagad. Ibuklat mo rin kaisipan mi king kayang sala. Ipayabot mong pakibatan mi kayang lugod at pagkatiwala yung sarili mi kaya. Sumulong yasanin kay riyan king balang metong kay kami. Aking mabilugayato, bangking mipnong kapanayan, panimuna na kami papunta king tulang sidyana para kay kami. Itiyagan mi king kapamilatan ng Kristo, Ginomi. Amen. Pamamasang iba, King Libro ng Isayas. Kanitang misa na panahon, may nga pakarinelo, ring tribo ng Zebulon at Neftali. Dapot, may dalayang dangalan, ing daratang nga panahon, para karela. Manibat, King Mediterraneo, papunta King Dane Aslagan. Karing lugal, at lipat na ning Hordan, at pati na King Galilea mismo, apanok na nga daring dayuan. May nakit lang sulong maragul, ding taong linakad King Dalumdum. May nuknangan lo, King Kakarinan, amadalumdum. Dapot ngeni, ing sala, saslagyo, karelangan. Maragulatula, ing pigkalog mo karela, o Ginoo. Meging maligaya, ing biyera, king uli mo. Matulala, king mayap adepat mo karela, anti mo ing tulara, ding tao, na ing titipunan da, ing pibandyan, aasam sanda. Uling ing pawud, king batal da, kaya kayang leko, at pati na ing tambayok, king karelang pago. Ika, o Ginoo, ing sinambot king bansa, amena lipusta, at migsamantala, karingke kang memalen. Simbot mo lang, anti mo ing pamanyambot mo, karing sundalos ning Midian, kanitang milabas apanon. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. sulo at kaligtasan. Nino mo, ing kakong pitakutan. King panganib, ing Ginoo, ingatan nako. Nino mo, ing pitakutan ko.
kanakong kapagnasan. King templo na sa karin ko manuknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalan, ing kayang kayapan, at kamtan, kayang kausukan. Itiya ing paniwala ko, takman ko ing kaya paning Ginoo, ket ilabwat da ring tao. Manalig ka king Ginoo, painan ing lugmo at katatakot. Wa, manalig ka king Ginoo. Pamasangibad, king mumuna ng sulat ng Apostol San Pablo, karin kapulungan, Corinto. Kapatid, awsan dakongan kapanandaman, king lagyuling Ginoo tang Hesukristo. Migakasundo kayo, ikayong sabla. King kayang pinasabyan, ban mika ating pamisapsagan kaya kayo. Misasan metong kayo king pamisit at parasan. Kapatid, abalitan ko king kapamilatan daring mapilan ng kawan Chloe, king mipapate kayo kanong, ing buri kong sabyan, yapin niya iti. Ing metong kaya kayo sa sabyana, ako kang Pablo ko, nga naman ing metong, ako kang Apolos ko. Nga na naman ding aliwa, ako kang Pedro ko, nga na paning metong, ako kang Kristo ko. May nga pira kay yawari i Kristo, i Pablo yawari ing ipako king krus, king Ulio. May binyag kayawari king lagyo ng Pablo. Na ako tunupod Kristo, ban maminyog, nuneban ipanaral ke ing mayap abalita. At ipanaral ke, king pamagsalitang manalumpakan king kabiasnan daring tao, ban ing kamatayan ng Kristo king krus, mayalalan kabaldugan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Jesus, penaral ni maya pabalita tungkol king pamag-ari ng Diyos. Pepakaya panala naman ding tao king miyayaliwarang sakit at kapanamdaman.
Ginoo mantabi ake kayo. At keka ang timurin. Pamamasa aking maya pabalitag pang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Kabuda balita ng Jesus king Iwan sinukulde, mekoy ang papunta Galilea. Eya menatiri Nazaret, nune mintayat menuknangan Capernaum. Ing Capernaum meting yang balen king bebe ning dagat ning Genesaret, king teritoryo ning Zabulon, ampon Neptali, ban matupad itang inula ning propeta Isayas. Labwad ng Zebulon, labwad ng Neptali, banda king dayat mahalat kang at baning Hordan. Galilea daring pagano. Ing balen na makalugmok king karalumduman, manakit yang marugulasala. Karingatsu king nilong ning kamatayan, ing metong asulu sunlagya. Manibat na kanita, may gumpisaneng menarali Jesus. At antikanining sasabyana, sisyenyulat painggulutan din ke kong kasalanan, uringing pamagari ng Diyos, malapit na ke kayo. King pamaglakad ng Jesus, king bebe ning dagat ning Galilea, ikit noring may kapatad ang magliligo, Simon Ameaus Pedro, at Andres a kapatad na. Mibabaldog lang lambat king dagat, at nga nakarela, tara, tuki ko ka na ako, at gawan da kayong manasan karing tao. Kanita mo rin likwandoring karelang lambat, at tinukila kang Jesus. Sinulong na paing kayang pamaglakad, at ikit no paring adwapang mika pataday anak ng Zebedeo, Santiago ang ni Juan, at iruking karelang bangka, kaya beri tatara, sa sadyado ring karelang lambat, inaus nala ng mga Jesus deti, at kanita mo rin, likwanding bangka at itatara, at tinukila kang Jesus. Leganasan ang pintalan ni Jesus yung mabilog a Galilea, tinuruya ka rin karelang sinagoga, at penaral ning maya pabalita tungkol king pamagari na ning Diyos. Pepakayap nala naman ding tao king miyalo arang sakit, ampon kapanandaman. Kapatad ding mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka. Kanidi pong presko at marimlang kayabakan, palakpakan tayo pa nga pong ginawa, maya payabak po kay kayong sabla. At sa mga pilgrims po natin, galing sa iba't ibang lugar, magandang umaga po sa inyong lahat. Ano po. At atyuta na po king katlunang Domingo ning karaniwan na panahon. Magbalik ta na king karaniwan. Miyarino reng solemnidad, miyarino reng piyesta, miyarino reng kapigaganakan, magbalik ta king ordinaryo. Nyalawin niya, gaya ngay katang pisamba, nakakityo, ngay katang litaligal environment, simple na mo, ne, masanting magbalik ta mo kayong simpleng makanyanuling, ang kayong ordinaryo, at suya naman ng Diyos. Emo kayong pabonggang sitwasyon. Emo ka rin piyesta, ang pong mga ragula, okasyon. Ing Diyos, at suya naman king ordinaryo. Dimdam tayo king ebanghelyo, napakinggan natin sa ating ebanghelyo, kung papaanong magsimula ang ating Panginoong Hesukristo sa kanyang pangangaral. Anong kanyang pangaral? Repent and believe the good news. The kingdom of God is at hand, sabi niya. In today's gospel, Matthew presents the beginning of Jesus' public ministry sa tatlong nag-stand out na movements. Ano? Atlong klaseng pamagbayo bilang pamagumpisa at pepakit na ning ginutang Hesukristo. A change of place, pamagbayo king lugal from Nazareth to Galilee. Patagay ganita, a call to conversion, pamagbayo king pangataw. And thirdly, in a call to discipleship, pamagbayo, pamibiyebye. At uning panagkat na kikatamo. Pero, ngayon pong Domingo ngayon, sa linggong ito, pinagdiriwang natin ang Word of God Sunday. Ito'y tinalaga ni Pope Francis 2019. September 30, 2019, kapistahan ni
nino nakasita? St. Jerome Emiliani, yung nag-translate ng Bible. Every last Sunday of every January, we also celebrate the Bible Sunday month, Bible Sunday, lalong-lalo ngayong linggong ito. Pero si Pope Francis, the Word of God Sunday, ang sabi niya. Kaniting katlong Domingo ng Karinor Panahon, ausan tayong Word of God Sunday, the Sunday of the Truth. Especially ang okasyon na makatipon king amano ng Diyos, kabang kayan tabi tayo, kaniting balala, Eucharistia. At ini pong Bible Sunday pin, mayaws tamong parating makiramdam king katutuan ng amano ng Diyos. Nung lawenta mo po, tayo ay nakikipag-ugnayan bilang tao sa pamagitan ng salita. Meron tayong kakayahang makipag-ugnayan sa pamamagitan ng salita. Ngunit ang problema ngayon, tayo nabubuhay sa information overload. Napakaraming napapakinggan nating salita. Pinaniniwalaan pa ba natin yan? Nang kayo makalito uling nakala fake news. Dening ausandang trolls. Lalo na ngayon keng politika. Nakala negatibong resulta. Ayaw sandang scanning generation. Mga bilis lalto. Kaya nga, tingnan niyo sa inyong gadget, sa inyong cellphone, ang bilis niyan, ang daming balita. 24 hours, nandiyan yung balita. Di ba noon, yung balita, 6 a.m. at 6 p.m. lang? Pero ngayon, 24 hours, nandiyan. Pero dahil overloaded tayo ng information, ang ginagawa natin, iniscan lang natin. Hindi naman natin pinapakinggan. Daramdaman tamo, pero etano man pakiramdaman. We hear but we do not listen. Man talagang abalo kailangan pakaintindihan in katutuan. Lalong-lanang inipong dengawasan ng trolls ngaran nakala fake news. Nabalo na nung totoo. Malilito na ka, lana kayong politika. Pakibaluan mo pa mo, lana kayong pong taglapagsalita. Kailangan i-verify mo pa mo in kayang amano. Nyalawin nyo, si kekatang Pilipino, sinikat ni Marites, viral yaking social media, wari niya po kareng chismosa. Mare, ano ang latest nga na punita? Deng Pinoy, tikyanda niya maniti. Menganak Marites, ating Marisol, Marieta, Mariposa, Maricon, Mare Confirm, Marisa, Marife, Mare peram ng pera. Karakaldarian menganak kay Marisol, Marites. Yung sakit na, bala mo makatula pa ka rin magkuswelo, masayala po at ang makakalat lang tong balita. Parang sila pa ang natutuwa kapag sila nagkakalat ng hindi totoong balita. Bala mo maging superior la pa, maging center of attention la, pikukuhal tanda pa, deng vloggers, po. Yan to. Yan bagay ngayon. O yan yung challenge. Ito ang hamon ng ating kapistahan ngayong pangatlong linggo ng Karinor ng Panahon, the Word of God Sunday. Sinong pinapakinggan mo? Nakikinig pa ba tayo sa Diyos? Asa kasanding pakiramdaman, kingamano na ng Diyos, lalo na kayong mamasang Bible, Yako, bali po, nagyang pong masanting magdebosyon daking Birhen ng Lourdes o kinirmang Birhen, karing Santo, magdebosyon tamo naman, king amano ng Diyos, king amano ng Diyos, pasik na nga nakatamo. Ulo nyo rin kaya katang pamamasa. The Word of God is so powerful that it unites us. Yung taong hindi nagkakasundo, pinagkakasundo niya yan. In our second reading from 1 Corinthians chapter 10, particularly verse 13 to 16, may nga piraso ni Kristo nga na, o tating sasabi ken lang milyari, yaku para kang Pablo ko, ako para kang Apolos ko, ako para kang Cephas ko, kang Pedro ko, yaku para kang Kristo ko. May nga piraso ni Kristo, ali, ingamano ng Diyos, pi dugtong-dugtong nakatamo, piya-biyabaya nakatamo. Makaya mo naman, ingamano ng Diyos, aw sana nakatamo, king pamagmisyon kaya ng Kristo, muna kapamilataning kay katang pamagbayo. Nandin sinabi ko po rin ang three movements that stand out in our gospel. A change of place. From Galilee, from Nazareth to Galilee. Diyan magmimisyon, magsisimula ang ating Panginoong Heso Kristo.
tingnan ninyo, yung pong umuwi na sa mga kanilang bahay, kanilang mission. Alam po ninyo, ngayong nakaraang Pasko, napakarami kong namit na tao, taga-Kabetigan la po, magpaalam la, ne? Iba't na karing aluang lugal, aluang bansa, Canada, Amerika. Pero niyang magpaalam la, at yung pamurin itang karelang pangaugne kay katamo. Nakapamilatanan nita panamdaman da, kailangan mag-mission la ka rin. Agyang lakonde po ining karelang balen o kay katamong baryo, kailangan magbayo kang lugal mo naman for a greener pasture o ano pa mang kikatang dahilan. Ne po, a change of place. Amen at hili, Jesus ka rin king Nazaret. Bintaya ka rin may aluang lugal. Nagpunta ang Panginoong Yesu Kristo sa iba't ibang lugar. Tayo rin ay sinusugo ng Diyos. Hindi lamang sa sarili nating gustong komportableng lugar, kahit hindi komportable yan, kahit maraming mga hamon, kahit marami yung mga pagsubok, ginagawa natin upang makasunod sa ating Panginoong Yesu Kristo. Huwag po tayong maging makasarili na lawin niya po. God chooses not the center of power, but the margins. This has something to do, which is very important for God. He enters our darkness. King kikatang mo munang pamamasa, Jesus, libaning Zebulon, ampong Naphtali. Pagan countries la po rin. Inula ng propeta Isaias, kita pong Isaiah chapter 8, king kikatang first reading. At ngayon nilang luluba ng Jesus, labwad ng Zebulon, labwad ng Naphtali, pagano, daring Judea, nga na, yan ang luba ng Jesus. Nakasanting manaral ka, potang burida kang pakramdaman. Pero potang idanak pakramdaman ay kasakit, maragulahamon, parkarelo. Ginutang Yesu Kristo, makanyan mo naman, yali bakande. Dakala penandit, tinggap. Dakala penandit, ni-reject de. Pero makanyan man, sinduna, kayang mission para magdalang sala, karining maraldom yato. Kadwa, magbayo pa nga tao. A call to conversion. Jesus proclaims a simple but a demanding message. Repent, for the kingdom of God is at hand. To repent is not only to turn away from sin, but to change direction, to realign our lives of God's will. Inaman itang magsisitang kasalanan para mo magsising kasalanan, nung tutukita kang Jesus, bang kaniting kaburyana ating kaburyan tamo maging pareho. To repent is not only to turn away from sin, sabi ko nga, kundi pa naman upang ang kalooban ng Diyos at ang ating kalooban ay magkaisa. The kingdom is not far away, it is near, already breaking into our lives, but it requires openness, a heart that is willing to change, pamagbayong puso, pamagbayo pangatao. Yan, naka-importante mo naman, makasadyang magbayo na po. Kasi kasalukuyan, ay, saneta na kayong makanyan. O kaya yan naman, ala namang malyari, ala namang pamagbayo. Atin, sana ining New Year, kalugrang kong kabata, de pamyaring January, tunayaping paralan iti, luluban tayo ing bayang banwa, nung makananong kikatamo. If you want to change what's going on around you, change what is within you. Ne? Lawin nyo, we complain a lot. Ang dami nating reklamo. We see a lot. Ang dami nating nakikita. We judge a lot. Tayo nang husgan ng iba't ibang mga tao. How about changing yourself, my dear brothers and sisters? Change yourself first. Una ang ating sarili, pagkatapos yung iba. Ito ang hamon ng ating ebanghelyo. At pangatlo, magbago ng pamumuhay, a call to discipleship. Look at these fishermen. First, they were fishermen, but their life was changed because of Jesus' calling. Come, follow me, I will make you fishers of men. Ausanda na kayong magliligo, karing tao. Ako magliligo, asan? Magliligo tao. Follow me, and I will make you fishers of men. They leave their nets. Immediately, this is what is striking. Nung tawagan ng Panginoong Jesucristo, sina Simon Pedro, sina di Santiago at Juan, agad-agad tinukila kaya. Ewari, ne? Nano ito?
Bala mo may gayumala, ali. At yung king panagkat ng Jesus at the same time, king pangabuklad na puso, rening alagad, para tuki, king ginutang Yesu Kristo. They leave their nets immediately. It reminds us that discipleship is not about waiting for the perfect moment, but about trusting Jesus now. Alway tang manayang perfect moment. Ay, puta nang tumuha ko. Ay, puta nang mag-retire ko. Ay, puta nga na ako gagawin, kanita na ako mag-mission. Ali, kalugarang kong kapatad. Aldoldoing Diyos, mamaw siya kay katamo, bang kanitita mo naman makibat tamo, bang kami kasaysaying kay katang pami. Biyebye, kari nakatadala ni nga pong gino, nepo, niya piningkutang, nanula kaya rin ng lambat at dapat ang itabili, bang kanita apili tayo, ining puso ng Yesus. Ano dapat ang dapat kong isang tabi upang makasunod ako kay Jesus? Napakarami kasi ng ating mga plano, napakarami ng ating mga attachments, itala atabili, dengalawang bagay, yung ating mga takot, yung habits that hold us back. So we follow God's will. At siyempre, kailangan nating madetach sa mga bagay-bagay nito upang tayo'y makasunod kay Kristo. Tatlong bagay ang pagtawag nating Panginoon Yesu Kristo ngayong araw na ito, a change of place, pagbabago ng lugar, yung ating posisyon. Importante rin, a call to conversion, pagbabago ng pagkatao at pagbabago ng ating pamumuhay. Sana sa pagkabukas natin sa ating Panginoon Yesu Kristo, ay lubusan tayong makasunod sa Kanya upang tayo ay maging tunay niyang alagad ngayon at magpakailanman. Amen. Talakad tamo bungeni, pasyag tayong kikatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos may paya. Di nilang king banwat yato. At kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pingagliking upaya ng banalay Espiritu. Mibait kang nuwa na Mariang Birhen. Linasal alam ng upayang Poncio Pilato. Mipako king krus mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete. King katlungaldo sinubliyang mebye. Pepaytas ya banwa makalukluk wana ng Diyos ipanglubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung ka rin mabye ang ponme nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king banala kapulungan katolika, king panisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang miyering mete, at king biye alanangga. Amen. Kapatad, manalangin ta king Diyos ang magnasan akilala ning balang metong natang manalangin. Gino at suke keni tuburan mo kami. Gino at suke keni tuburan mo kami. Banding sa blang tao, maging alagad nung Jesus sa ginuta mo. Ban mi kakamalayan lang ing Diyos kaya bere ang gaking kapupusaning panahon. Manalangin taking Gino. Gino at suke keni tuburan mo kami. Ban maging sapat kaya katamoy tong genda katamong anti Gino. Mibyebye at mate kalupa na, ipanalangin taking Gino. Gino at suke keni tuburan mo kami. Ban tanggapan tamong ibat king Gino, ing tetagan ni sakwil king sabla, nung kailangan, ban atukyan tayo ing dalan ning ganap abye, ipanalangin taking Gino. Gino at suke keni tuburan mo kami. Banding alagad ng Jesus, magtamasala king saup at inspirasyoning metong at metong, at akilala in magdilidili, potang magobrala para king panyulong ning kayarian, ipanalangin taking Gino. Gino at suke keni tuburan mo kami. Ban ayatad tamo ing kapayapan king balang metong, at ban akilala ring tao, king Diyos lugodya, ipanalangin taking Gino. Gino at suke keni tuburan mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan daring pepamisa. Yulino sana king maligaya ring kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin taking Gino. Gino at suke keni tuburan mo kami. Ginong Diyos, pagkapilitan ming parehong masigasig manalangin para karing sarili ming
kasalang at kakaluguran. Manansalang kami ating kabilugan mong iglesia, magiging sabla-sablaya ka rin gana-gana. Ban akilala ra ka, kapamilataan ng Kristo, Ginoo. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggapla, arapaning Diyos sa mayipayang tutok. Tanggapan niya sana ning Ginoo ting daon karinggamat mo. Kay kapuri ang ni kaligaya ning lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog na ang banal akapulungan. O igpaming miglalang, tanggapan mo sa ating kekengayin. Ipaintulot mong papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Ipagalumiti kapamilataan ng Kristo, Ginoo. Amen. Ing Ginoo mantabi ake kayo, At keka timuran, itas sila ring puso yun. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Di karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulit, sukat at makakabos. Ing pasalamatan na kang parati numan kaninoy pa, Diyos king alangang galubos may paya. King kekang lugod binukod mo kami. Panpakilala mo yung keking karangalan. Agyang gilutan da ka paulin ng kasalanan me, ginawa ka pa mo rin paralan ban makapagbalik kay Lugkeko. Ulinitin kalugan ng anak meging tawyang kalupa me, banating kalupa mintang makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangaliliking dalan. Ulinita kambering sa blangkoro ring angeling banwa, daralit ming kang ligay ti kami ngaming magkanta.
huling paratit na kang kayabe, king pamaglakbe mi king biye. Lalo na po tang Yesus, titipuna na kami kaniting altar ng lugod. Karine bubuklat para kay kaming banal na kasulatan. At pipirasuhan maning tinapen, timang depatana karing kay ngalagad. Huli nitang malan kami kay pa. Itubod may banal ng Espiritu, babo dareting dawon, at papalirin mga kayabe miya, yung mismong katawan at daya ng ginaming Yesu Kristo. At tatandaan mi po kanitang benging mi panganyayaya, kinuha ng tinape, pepasalamatan at pinuri, piraso at binyene kanang disipulos nga na, kunanyiti kongan at kananye, kuningiting kanakong katawan, amidawan para kay kaya. At makanyan mo naman kay Batingapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene kaning disipulos nga na, kunanyiti kongan minam ko kaniti, kuligiting kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayu at ting alanganggang tipan, ami babo para kay hanggang tao, man keta mi patawaran na rin kasalanan, daptanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasal pantayanan. Pagkaga na kaming kamatay, ning kay nga na kami nga buske kami, ning maligayang pangasubing mebi at pamaitas banwa. Kabang panaming panyatang ng pasibayo, nyadaran na kay kabilang kapasalamatan, iting mabye ang pondalise, sakripisyo. Gawa na kaya sang metong ilanganggang daon keko, at papaderya na kayong mirakayanan king pimamanan din kekang santo. Muna kambi ng Maria, kapilan man birhen ng duning Diyos. Kambi ng San Jose malang esposo ating sablang santo, paulining pamamila tanda, manalig keng merenan kasopa na lang patahan at king arapan mo. Igpay sana nga ining pangabalik minud keko, mamungay ang kapayapan ng pong kaligtasan para king mabilugayato. Pasiknan me kasalpantayan pong luguding kekang Santa Iglesia, ang kasalukuyang maglakbe kay tiking yato. Kambi ning kekang talasuyo, ipapalew kalabing apat at kay kaming papa, i-Florentinin kay Marsabispo ading sablang pari. Igpa, pakiramdam mo sang mitong pakalulo, iting panlanin iting pamilyang pilulong marap kaya kangining kaurasan. Ikam gang sinimba, karing kaya kang kapagnasan, ding mesang bitla karing kaya kang intensyones, ding masakit, ding mayang unabye, at ding manyawad kapatawaran. Malugin mo sanang tanggapan, king kaya kang kayarian. Anong nugay manay magamit lubos, king nigay mong walanangga. King kapamilatan ng Kristong game na king uli na, pagkala mo king yato, ing sablang bage, mayab. King kapamilatan ng Kristo, kambenang pong kayo, kagam ng Espiritu Santo, pupurian dakat parang alan, o Diyos ipang lubos, may paya, manggaman king alamangga. Tayong malugod at mapamatawad, manlantangin ikinging patang at subanwa.
king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king sawap ning kekang pakalulo, parati kami kapos king kasalanan, mirigtas king kaligaligan. Kapampanay min payatang Yesu Kristo, ke kaming talapangabos. Kristo sinabi karing kay apostol, ing kapayapan nalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, dunilawan may kasalpantayanan kay kang iglesia, pamayapan may at bilugan ang pangking kaburian mo, igang mabibet magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati kay kayangan. At kekon tibok. Pakit tapong ining, misasan may atong tangan, king kapayapan mo. O ining ginutang Yesu Kristo, ing kordero ning Dios sa milalakoking kasalanan ning yato. Mapalad tabi tam sa breng lalapit, tatanggap ang ponsasal pantay kaya Ginoo. Ginuyak matampang tanggap keka, dapat yagkas niya'y nga mano mo, umayap na ako.
Talagad tapo para king panalangin kay bating pamakinabang. Manalangin tamo. O Diyos, say kami, dininan mo king sala, kapamilatan ding amano ning anak mo, at pepasignagan mo kami king dalan papunta kay king pamanganing kayang katawan. Paintulot mong gawa na king kalupan na. Meto nga sulo king yato, magdalang bini ning kapanayan, nung nukarin na ng pag-asa, ningning ning tula nung nukarin alang saya, palining lugod nung nukarin alang malasakit. Itiyagan mi kapamilatan ng Heso Kristong Ginome. Amen. Siklaud tapo para king panalangin king Birhen Maria. O kapailanman Birhen ang kalinis-linisan, indo ning pakalulo, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, tala pamatula ka ring maliligalig, balumin ka na akong kailangan, yung ka na akong kariga-riga ng pon kasakitan, lawan mo kong bipnong pakalulo. Inyang pepakit ko king groto ka rin Lourdes, ketulaming gewang suging sanktuaryo, iba't ka rin payabot mula din kay kang kasopan, at dakal na lang masakit at kinayap ka rin kanilang kapanandaman, kaladwat katawan. Nialalapit kong mipnong kapanaligan, banadwan yung pamamilatan mong indo, o indong kalugulugod, panikwanan mo sa aming pagkalugyo kay aduanan, anting kapasalamatan ka rin sa mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, ban miseneldo, makapakirake ko king kekang ligaya. Amen. Ipamitso ka banuam sa may nagyo mo, datang kekang ingkaryan, may pamintuan ng lubget sulipan ti banwa. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldongemi. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kay Pai Saul king tukso, nunay kabos king maro. Bawa po Maria, mipno ka king grasya ganing Diyos at ikeko, nuwan ka karing sablang babay, nanya panamambot siya ni Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pampon, kinakampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan. Nginit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Lukluk tamo po sagli para karing mapina na kapabaluan. Una pong dili, king kaduang aldo na ning February, kine pong kaduang Lunes ito. February 2, mag-umpisanin kay katang na binaryo, kang apong Lourdes. Dito pong schedule, makapost na king post, king Facebook page tamo, po karing tarpulin niya po. 5:30 p.m. yung nobena, 6 p.m. misa. Miyalol po pari rin kinumbira tamga na king kapiestan. Makanya mo naman, balutan naman po isang piyesta ng gastusan, asahan mo po yung kayong kasopan ne po. Dito po isang mag-donate, makikita kikatamong rectoral secretary, kang lay, pati rita pong pamisa ne po, banta miyabe ng karin. At magawa niya naman kikatang sound system. Ita pong kwarto keta, payari niya naman, ginawa tapong Eucharistic room, bangkanita, in kagalangan king Santissimo mapanatili balang kayari na ning komunyon in Santissimo mirarasya kita pong Eucharistic room ne po alani po keni bangkanita gyamon po ning kay magkulang tamo kagalangan king Santissimo at least atsuya ka rin po masasalawula ne po at baka nakamo naman king daratang nga Sabado January 31 din pong organization na po ang laborandum ne bang tumalinisin kay katang shrine pisopan-sopan taming pamaglinis at katataw diyan suta naging ordinary time with due respect ka rin kay katang choir ditang salamat king Diyos at mipuri itano kakanta ating ordinary ating special siyempre putanang special kanta tanak kakanta rito karing kay kayong kasopan ang pong karing kay kayo pong pamanantabi dakal pong dakala salamat kay kayo. Talakad ka na pong ini para king tauling bendisyon. Inginong mantabi at kay kayo. At kekan At tinuro. bendisyonan ako nga ning may payang Diyos. Ning pa, ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne. Meta na king kabayapan parating tutuki king mission ning ginutang Jesus. Salamat, King King Diyos. Diyos. May payabak po kay kayo.
Amen.